ассалому алайкум шунавандагони азиз. ин лаҳза барномаи иттилоъоти ахбор манзури шумо мегардад. Дар студия бо шумо Ҷавоҳири Аҳмадзод. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба пешгирии хуруҷи бемориҳои сироятӣ ба монанди коронавирус, ҳифзи солимии аҳолӣ, оқилона истифода намудани ҳар пурча замин, бахусус заминҳои назди ҳавлигӣ, мақсаднок истифода намудани гармхонаҳо, вусъати корҳои ободонӣ ва дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳ ёдоварӣ карда шуд. Барои иҷрои дастури супоришҳои сарвари давлат ва расидан ба нишондиҳандаҳои дар назди шахсони масъул вазифаҳои мушаххас гузошта шуд. Дар ҷаласаи ситоди вилоятӣ асосан ба масъалаи ҳифзи саломатии мардум ва пешгирии бемориҳои сироятӣ аз қабили коронавирус таваҷҷӯҳ равона шуд. Доир ба ин масъала муовини раиси вилояти Суғд Зайнура Азимӣ гузориш дод ва қайд намуд, ки барои муолиҷа ва пешгирии бемориҳои сироятӣ ба монанди илтиҳоби шуш ва коронавирус дар ҳамаи муассисаи тандурустии вилояти Суғд тадбирҳои зарурӣ андешида шудааст. Давоми чанд рӯзи охир сироятёбии сокинон ба бемориҳои сироятӣ кам гардида, заҳмати шабонарӯзии табибон нишондиҳандаҳои хуб дода истодааст. Дар натиҷаи тадбирандешиҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати вилояти Суғд ба муассисаи тандурустии вилоят миқдори зарурии доруворӣ, лавозимоти тиббӣ ба монанди либосҳои муҳофизати тиббӣ ва кӯмакҳои моддӣ дастрас гардид. Табибон аз ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдорӣ баён мекунанд. Раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода қайд намуд, ки барои беҳтар намудани шароити кори табибон ва муолиҷаи беморон дар муассисаи тандурустӣ шароит боз ҳам беҳтар карда мешавад. Дар ин самт мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати вилояти Суғд бо мақомотҳои маҳаллӣ тадбирҳои судманд андешида истодааст. дар раванди ҷаласа вобаста ба иҷрои дастури супоришҳои ба миён гузошташуда чанде аз шахсони масъул гузориш пешниҳод намуданд. роҳбари вилоят дастур дод, ки барои ноил гардан ба дастовардҳои бештар дар самти аз байн бурдани бемории сироятии коронавирус мо бояд дастаҷамъона фаъолият намоем. аз сокинони вилоят даъват ба амал оварда шуд, ки тавсияҳои табибонро риоя намоянд, барои муҳофизати саломатии худу атрофиён аз сари эҳтиёт кор бигиранд. дар ҷаласа ҳамзамон масъалаҳои вобаста ба фаъолияти корхонаҳои саноатӣ, раванди ҷамъоварии ҳосили тезпаз ва муҳайё намудани шароит барои фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ дар шаҳру навоҳӣ, дар мисоли ташкили гӯшаи деҳқон, саривақт таъмин намудани деҳқонон ба оби форизӣ, вусъати корҳои саҳроӣ, мақсаднок истифода намудани замин, гармхонаҳои мавҷуда, вусъат бахшидани корҳои сохтмонӣ дар иншооти ҷашнӣ ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар масъалаҳои муҳим диққати ҳозирин ҷалб карда шуд. барои иҷрои супоришҳо ва беҳтар намудани нишондоди меҳнатӣ дар назди шахсони масъул вазифаҳои мушаххас гузошта шуд. дар ин рӯз ба як қатор муассисаи тандурустии шаҳру навоҳӣ доруворӣ тақсим карда шуд. ташаббуси мазкур ба худи солим нигоҳ донидани аҳолӣ ва бо ин роҳ пешгирӣ намудани хуруҷи бемории сироятӣ амалӣ гардид, зеро солимии миллат ин сарвати бебаҳост. طبق دستور سپارش اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در جمهوری ستاد جمهوری و در ولایت ستاد ولایتی فعال است و کاربری نتیجه بخش ستادها بود که در روزهای آخر پسروی شدتناکی بیماری مشاهده شده ایستاده است. با اقدام رئیس ولایت برای دستگیری شخصان نیازمند به کمک‌های طبی همین روز زیاده از 2300 عدد مجموعه داروری‌ها که برای التیاب روحی نفس و پیشگیری التیاب‌های شش استفاده برده می‌شوند به شخصان نیازمند و به شهر و ناحیه‌ها تقسیم کرده شد. در اساس دستور سپارش‌های ستاد جمهوری و ستاد ولایتی برای تامین نمودن اهالی با موادهای دارویی خوش‌صفت و تامین امنیت مواد دارویی و اینچنین پس بردن نرخ مواد دارویی از طرف سرایست خدمات روی کاری تشکیل کرده شده. در تمام داروخانه‌ها نظارت مواد دارویی زیر نظارت گرفته شده است و اینچنین با تمام صاحبکاران وطنی که امروز برای وارد کردن موادهای دارویی وابسته کرده شدند کارهای فرماندهی
برآمد مانده شده از طرف 13 شرکت‌های واردکننده وطنی که با وارد کردن موادهای دارویی مشغول می‌باشند زیاده از 20 نمود موادهای دارویی که امروز برای پیشگیری بیماری کووید 19 راه اندازی کرده شدند به مقدار 923232 دانه با مبلغ 3,522,420 تومانی مواد دارویی امروز وارد کرده شدند و نرخ دارویی زیر نظارت گرفته شده امروز به تدریج پایان فرموده شده است. با دستور سپارش‌های سرور دولت محترم امامعلی رحمان در تمام شهر و ناحیه‌های کشور سیتوات‌ها در نزد مقامات‌های محلی تشکیل کرده شده است که هدف هرچه زودتر رهایی یافتن از بیماری کووید 19 میباشد. ستاد دائمی عمل کننده مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت تحت رهبری رئیس ولایت رجب‌بای احمدزاده با رهبران ساحه‌های گوناگون صبح امروز برگزار گردید که در آن مسائل پیشگیری و تبابت بیماری کرونا ویروس، فعالیت کارخانه‌های کنسروبراری و صنعتی و کشت پخته و کارتوشکا بررسی گردید. رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده در ستاد دائمی عمل کننده نوبتی با معاونان رئیس ولایت رئیس شهر خوجند رهبران بخش‌های کشاورزی و صنعتی مرکز نظارت دولتی سانیتاری و اپیدمیولوژی اجرا کننده وظیفه سردار ریاست تندرستی اکولوژی معارف شبکه‌های برق ولایت سوخت خدمات نظارت دولتی تندرستی و دیگر نهادها در روز اول هفته عهدهدار نمود که برای پیشگیری و تبابت بیماری پنگشته جهانی کارهای بی‌ضررگردانی و فهماندهی را پرزور نموده بیشتر با ساکنان دایر بر رعایت گیگین شخصی به تعیینات استفاده نبردن هر گونه دارو و موادهای کیمیایی سنتتیکی به ضرورت به کوچه نبرآمدن و در دوره در خانه ماندن بیشتر به فرزندان دایر به رسم آیین‌های ملی پختن خوراک‌های ملی و دیگر مسائل‌ها صحبت نمایند. زینور عظیمی معاون رئیس ولایت قید نمود که نظر بر روزهای پیشین مراجعت شهروندان با علامت‌های تبکنی و سلطه خوش در مرکز ولایت کمتر شده است. در 18 شهر و ناحیه‌های ولایت با کارهای بی‌ضررگردانی در یکجایی با کارمندان مرکزهای نظارت دولتی سانیتاری و اپیدمیولوژی محلی ادامه دارد. از دوره تأسیس دادن مرکز تماس در نزد مقامات محلی شهر و ناحیه‌ها 4484 مراجعت تلفنی ساکنان قبول کرده شده برای تماس گرفته‌ها مصلحت‌های متخصصان رسانیده شده است. در مدت دو شبانه روز گذشته 27 نفر با تشخیص‌های گوناگون در مؤسسه‌های تندرستی ولایت بستری و 47 نفر بعد تبابت بیماری کووید 19 از بیمارخانه‌ها مرخص شدند. رئیس ولایت به متصدیان سپارش داد که با شخصانی از بیمارخانه‌ها بعد تبابت جواب شده حتما کارهای فهماندهی دایر بر رعایت گیگین استفاده آنتیسپتیک موقتا خود را از اهل عائله جدا نمودن گذرانند. معاون رئیس ولایت همچنین قید نمود که متاسفانه در دو روز اخیر شماره ساکنان به ضرورت به کوچه بینقاب برآمده افزوده است که این بتواند سبب پنگ گشتن بیماری باشد. رهبر مرکز نظارت دولتی سانیتاری و اپیدمیولوژی و دیگر متصدیان سپارش داده شد که در مرکزهای سلامتی شهر و ناحیه‌ها کارهای طبیبان طبی عائلوی پرزور کرده شود و سری وقتی با مواد و سر و لباس محافظتی تامین شوند. ساخته با استفاده دادن سیخ مخصوص استئصال کیسلارود برای مؤسسه‌های تبابتی کنسرواتیوی ولایت در نزد بیمارخانه مرکزی ولایت سوخت سپارش دیگری رئیس ولایت بود که متصدیان عهدهدار شدند در مهلت کوتاه با استفاده دهند. سرداری خدمات نظارت دولتی تندرستی قید نمود که با مبلغ گذاری حکومت جمهوری تاجیکستان و مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت به 2270 عائله‌های نیازمند داروهای پیشگیری کننده و تبابتی رایگان تقسیم کرده شده است و روزهای نزدیک وابسته بر روی خط با دسترس کرده تقسیم می‌کنند. خدمات مذکور با سپارش رئیس ولایت وظیفه‌دار شد که واردات داروهای ضروری خصوصا امیکاتین را بیشتر نمایند. با گفت معاون رئیس ولایت در سمت پیشگیری پنجشنبه بیماری مذکور خود محافظت به ضررگردانی و مقصدناک استفاده بردن از خدمت رسانی طبیبان یاری طبی تجلی خیلی مهم میباشد. رئیس ولایت اعلام نمود که از حساب آموزگاران فن‌های فیزیک و شیمی گروه‌های مخصوصی ترغیباتی تشکیل کرده شوند و با ساکنان صحبت‌های گزارنده شود. رئیس ولایت رهبر مرکز نظارت دولتی سانیتاری اپیدمیولوژی را وظیفه‌دار نمود که در درآمدگاه و برآمدگاه‌های 18 شهر و ناحیه‌ها نقطه‌های تفتیشاتی و بی‌ضررگردانی تأسیس داده شود. رهبر مرکز نظارت دولتی سانیتاری و اپیدمیولوژی قید نمود که با دستگیری پیشوای معظم ملت روز دیگر تجهیزات مخصوصی تحلیلی از وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی کشور به ولایت روانه کرده می‌شود که برای پیشگیری و تبابت بیماری کرونا ویروس خیلی مهم باشد. نماینده ریاست تندرستی قید نمود که با شخصانی شفا یافته تنها بعد گذراندن تحلیل 3 کارته اجازه به فعالیت شروع کردن داده شود. خال حیدر معاون رئیس ولایت قید نمود که برای
барои таъмини амнияти узуқабурӣ бо роҳбарони 29 корхонаҳои санъативу консервабарорӣ ва дигар самти фаъолият ки дар давраи сар задани ин беморӣ муваққатан фаъолияташонро манъ карданд суҳбатҳо гузаронида шуд ва бо риояи тамоми қоидаҳои санитарию эпидемиологии ҷавобгӯи талаботи замони муосир корро оғоз карданд. Ба гуфти муовини раиси вилояти суғд шумораи корхонаҳои аз кормонда дар шаҳрҳои Исфарову Хуҷанд бештар мебошад. Ҳамчунин қайд гардид ки бештари муассисаҳо барои зимистонгузаронӣ бо ангиш таъмин гардиданд. Корхонаҳои дузандагӣ ҳамарӯза асбаи истеҳсоли ниқобу корҷомаҳо мебошанд ки аз масъули дастонашон муассисаҳои тандурустӣ, хонаҳои кӯдакону пиронсолон ва дигарон истифода мебаранд. Дар шаҳру ноҳияҳо ва ҷамоатҳо балангӯякҳо барои тарғиби тарзи ҳаёти солим насб карда шуданд ва фаъолият доранд. Дар маркази вилоят 300 биноҳои баланду ошёна, 1162 даромадгоҳи биноҳо безарар гардонида шуданд ва ҳамин гуна корҳо дар тамоми шаҳру ноҳияҳо идома дорад. Раиси вилоят ба мутасаддиёни бахши кишоварзӣ супориш дод ки ҷамъоварии коркарду содироту меваву сабзавотро бештар намоянд. Раиси вилоят ҳамчунин қайд намуд ки содироти консентратро аз корхонаи кӯҳии металлургии Тоҷикистону Чин ки талаботи ҷаҳонӣ дорад бароҳ монанд. Намояндаи хоҷагиҳои коммуналии ҳифзи муҳити зист ва марказҳои назорати давлатӣ санитарию эпидемиологӣ вазифадор шуданд ки барои сарзадани бемории дигари сиёратӣ ки дар фасли тобистон бештар бо сабаби риоя накардани гигиенаи шахсӣ дарунравӣ сар мезанад, корҳои заруриро ба анҷом расонанд. Марказҳои саломатии ӯҳдадор шуданд ки доир ба ин намуди беморӣ низ ба сокинон маълумот диҳанд то шаҳрвандон худро пешгирӣ карда тавонанд. муовини раиси вилоят Баҳовиддин Баҳодурзода қайд намуд ки тариқи васоити ахбори оммаи вилоят барномаву бахшҳои махсус таҳия ва пешниҳод шуданд ки пайгири солимӣ мебошад. муовини раиси вилоят ҳамчунин қайд намуд ки дар тамоми минтақаҳои сарҳадӣ ҳудуди вилоят корҳои профилактикаи безараргардонӣ ва назорати гашту гузари сокинон пурзур карда шудааст. Раҷабой Аҳмадзода раиси вилояти суғд қайд намуд ки гузарондани ҳар гуна тӯю маъракаҳо назорат карда шавад ва танҳо дар доираи қарори қабулшудаи ситоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иҷозат дода шавад. Раиси вилоят ҳамчунин ба масъулин супориш дод ки дар рӯзи умумиҷаҳонии муҳофизати кӯдакон тамоми кӯдакону наврасони имкониятҳои маҳдуд дошта дар хонаву муассисаҳо тарбиятгиранда тӯҳфаҳои дастрасшудаи пешвои тақсим карда шавад. роҳбарони корхонаҳои санъативу коркарди меваву сабзавот ӯҳдадор шуданд ки сифати маҳсулоти кишоварзиро беҳтар намоянд. ҳамчунин қайд гардид ки истеҳсол ва фурӯши моҳиро ки талаботи зиёд дорад бо нархи дастрас ба сокинон пешниҳод намоянд. раиси вилоят ба мутахассисони кишоварзӣ супориш дод ки заминҳои кишти пахта ки аз жола зарар диданд аз нав барқарор карда шаванд. нақшаи иҷроиши пила ки айни замон 37%-ро ташкил мекунанд дар рӯзҳои наздик бар натиҷаи назаррас расонида шавад. зиёд намудани кишти картошкаву пахта супориши дигари раиси вилоят ба кишоварзони вилоят буд. раиси вилоят ҳамчунин супориш дод ки ҷамъоварии гандуми тирамоҳӣ сари вақти иҷро шуда кишти такрориро оғоз намоянд. раиси вилояти ба ҳар нафар пешниҳоди барномаҳои телевизионӣ вобаста ба тарзи ҳаёти солим, тарғибгари анъанаҳои миллӣ ва бозгӯи таъриху фарҳанги қадимаи тоҷикон, омода намудани соҳилҳо барои истироҳати сокинону меҳмонон руди дарёи Сир, бештар намудани шумораи сардхонаҳо барои захираи маҳсулоти кишоварзӣ саривақтӣ иҷро шавад. раиси вилояти суғд Раҷабой Аҳмадзода бо мақсади огоҳӣ пайдо аз вазъи пешгирии хуруҷи бемории сироятии коронавирус, вусъати корҳои кишти баҳорӣ, раванди корҳои созандагиву бунёдкорӣ ва ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо раисони як қатор шаҳру навоҳӣ суҳбати телефонӣ анҷом дод. зимни суҳбати телефонии раисони шаҳру навоҳӣ вобаста ба тадбирҳои андешидашуда ба раиси вилоят гузориш доданд. дар асоси ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси вилояти суғд Раҷабой Аҳмадзода бо раисони шаҳру ноҳияи Спитамен, Масчоҳ, Конибодо, Истаравшан, Бобоҷон Ғафуров, Зафаробод ва Ашт суҳбати телефонӣ анҷом дод. зимни суҳбат бо раиси вилояти суғд Раҷабой Аҳмадзода, раиси ноҳияи Спитамен таъкид кард ки айни замон барои мубориза бар зидди бемориҳои сироятӣ ва кишту парвариши маҳсулоти кишоварзӣ ҳама имкониятҳо истифода шуда истодааст. дар самти таъмини амнияти озуқаворӣ, дастрасии сокинон ба маводи аввалия, таъмини муассисаҳои тиббӣ бо маводи ғизоиву дориворӣ ва маводҳои пешгирикунандаи бемории COVID-19, назорати бо сифати хизматрасонии тиббӣ, иҷрои корҳои безараргардонӣ дар маҳаллаҳо тадбирҳои судманд андешида шудааст. раиси ноҳия баён дошт ки нафар сокини ноҳия ки ба бемории илтиёби шуш гирифтор шуданд, ройгон ба табобат фаро гирифта шуда зери назорат мебошанд.
رئیس ولایت سوخت با رئیس نوعی اسپیتمن دایر به سری وقت اجرا نمودن کشتی کارتوشکا و پخته سپارش قطعی داد. رئیس نوعی 8 ضمن صحبت تلفنی تاکید کرد که عین زمان امکانات ضروری برای مبارزه بر ضد بیماری‌های سرایتی و کشت و پرورش محصولات کشاورزی فراهم می‌باشد. در سمت تامین امنیتی عضوقواری، دسترسی ساکنان به مواد اولیه، تامین مؤسسه‌های طبی با مواد غذایی و داروواری و غیره تدبیرهای سودمند اندیشیده شده است. امروز ساکنان جهت پیشگیری و تبابت بیماری کووید 19 یگان کمبودی ندارند. محض با غمخواری سروری دولت محترم امامعلی رحمان مواد غذایی و داروواری در ناحیه 8 دسترس است. رئیس ولایت دستور داد که باید به مسئله پیشگیری خروج بیماری کووید 19 تقویت کارهای فهماندهی، نظارت با صفت خدمت رسانی طبی، اجرای کارهای بی‌ضررگردانی در محله‌ها تدبیرهای سودمند اندیشیده شود. در این سمت رئیس ناحیه بیان داشت که ستاد ناحیوی عاید به پیشگیری کووید 19 به طور شبانه روزی فعالیت برده ایستاده است. رئیس شهر استراوشان هنگام پیشنهاد حسابات برای رئیس ولایت سوخت رجب احمدزاده اظهار داشت که برای پیشگیری پنجشنبه بیماری‌های سرایتی به مانند کرونا ویروس نوی کووید 19 در حدود شهر تدبیرهای سودمند اندیشیده شده است. رئیس ولایت سوخت رجب احمدزاده دستور داد که به مسئله پرزور نمودن کارهای فهماندهی در بین شهر کنی با دام دارای زمین‌های وسیع و میدانی باغات میباشد. از این رو با مقصد امنیت کارهای صحرایی از قبیل تقویت کارهای مبارزه کووید فهماندهی از جانب طبیبان اولیوی، وسعت کشت و کار ذخیره مواد خوراکه و کارهای سازندگی به استقبال 23 سالگرد عید وحدت ملی که برگزار می‌گردد بررسی شد. رئیس ولایت دستور داد که ساکنان پیش از همه قاعده‌های گیگین شخصی را رعایت نمایند. دو سه مراتب حاصل به دست آورده شود. در صحبت تلفنی رئیس ولایت سوخت رجب احمدزاده با رئیس نوعی بابوجان غفوروف مسئله‌های تقویت کارهای مبارزه با اپیدمی کووید 19 گسترش کارهای فهماندهی از جانب طبیبان اولیوی عاید به پیشگیری بیماری سرایتی، وسعت کشت کار در صحرا، ذخیره مواد دولتی منتظمی کارخانه‌های صنعتی بررسی کرده شد. اجرای سری وقتی نقشه انداز، ثمرناک استفاده نمودنی خواجگی‌های رسان و حملگی، کارکرد و استحصال محصولات را رئیس ولایت و رئیس نوعی بابوجان غفوروف سپارش داد. رئیس نوعی ظفرآباد با رئیس ولایت وابسته به وضع اپیدمیکی گرفتار شوی و تبابت ساکنان به بیماری کووید 19 تامین مؤسسه‌های طبی با مواد داروواری و متخصصان کسبی، تقویت کارهای صحرایی و رعایت قاعده‌های بهداشتی معلومات داد. ذکر گردید که امروز با غمخواری انسان دوستانه سروری دولت محترم امامعلی رحمان همه طبیبان با کارجامه و لوازمات دیگری طبی و مؤسسه‌های سایه تندرستی با مواد عضوقواری و داروواری پوره تامین می‌باشند. کارهای صحرایی از جمله کشتی کارتوشکا، پولیزی‌ها و پخته در ناحیه ظفرآباد جریان داشته سری وقت و در مهلت معین گردیده اجرا نمودنی نقشه را رئیس ولایت از رئیس ناحیه ظفرآباد تقاضا نمود. در جریان گفتگوی تلفنی رئیس ولایت دستور سپارش‌های اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان را به رئیسان شهر و ناحیه تمین، مسچاک، کنی بادام، استراوشان، بابوجان غفوروف، ظفرآباد و 8 رساننده بیان داشت که برای اجرای آن مسئولین باید همه‌جانبه کوشش به خرج دهند. رئیس ولایت به رئیسان شهر و ناحیه‌های نامبرده دستور داد که برای تامین اهالی با محصولات خوش‌صفت کشاورزی، اجرای دورنامه‌های کشتی کارتوشکا و پخته، اجرای نقشه انداز تدبیرهای سودمند اندیشند.